dzina langa ndi Mayeso chikhazira kulandaniso ndi manja awiri kuchokera kuno ku Lilongwe. Komatu kuno tsopano ndi ku kwa gift Nankhuni omwe akuyimira chipani cha MCP dera lake tu ndi kwa Kauma. Ndi kwa Kauma Lilongwe City Central Constituency. What President Rosa Makanda chakwera awise nsonkhano omaliza oyimayima nzanga pirisi mwape malo maliza president chisa nsonkhano oyimayima tsiku lero kuimbira wanthu unasonkhana pano tubale anthu ochuluka kwa basi ano ndi malo omaliza mwa malo 10 amene anakonza kudachiritsa misonkhano imeneyi yayamba kuyambira mamawa kwa Chuzira ayima ndithu ku area 23 kubwalo la Sese mtauni ya Lilongwe kwa Chuzira kwa Chinsapo kuntandire ku area 49 kunsungwi kwa konse kwaenda ndipo awawa ndi malo amene alosiriza kuchititsa misonkhano imeneyi mtsiku la lero monsemu anthu chimodzimodzi akutuluka maunyinji onse kubwera kufuna kudzaona ndi kumva kuti mtsogoleri wa dziko lino akonzera zotani kwakukulu ndi chitukuko monga mukudziwa kuti anakhazikitsa manifesto mtsogoleri wa dziko lino ndi misonkhano imeneyi kwakukulu ndi kutambasula ndithu kodi akazavotera pa 16 September azapanga chani makamaka pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino kwakukulu ndi kutambasula ndithu kuti kodi ifeyo tanyamula chani chochikuthandizireni inu komanso kutukula dziko lino. Thokoza mbezanga beresi mwape pakali pano mwambo tu kuyambika pano ndi pemphero pano pa Kauma ground komwe president chakwera kuyisa nsonkhano yake otsiriza tsiku la lero misonkhano oyimayima kukopa anthu pa chisankho chimene chikudzachi cha 16 September 2025. President afika kale pano ndipo ali kale pa podium apa kuyembekezo pemphero lili kati kuti mwambonso pano kuyambika. Kumakuja president a dziko lino ndithu anaenda malo osiyanasiyana kutenga ukulu kwambiri kwauza kuti pa 16 September kuli chisankho adzakavotere ayuwa president kada chakwera phungu wa chipani cha MCP madera osiyana mayendawa komanso khansala wa chipani cha MCP motsatira pa MBC Radio 1 komanso pakanema amene wa MBC komatu ndithu takupatsirani misonkhano yonse imene president akuyenda tsiku lero yoyimayima timakamba kuti anali boma la Dowa lero chinakomerera ayendenso mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe kwa Chinsapo kunayi kuimbira wanthu area 25 kwa kusungwi kuimbira wanthu imenso aliuza fundo ndithu kumeneko zachitukuko kunena kuti akasankhanso pa 16 September pano apitirize maziko amene ayala president chitukuko chosiyanasiyana chokomera anthu onse mdziko muno akambapo za tsogolo fund khani imene tsogolo fund mwana aliyese kubadwa 500,000 wacha kumikira ku account beresi mwape zonadi anafotokoza za tsogolo account imene indi thumba la ndalama limene akuti adzakhazikitsa kuti zathandizire makamaka ana amene atazibadwa kuti adzakhale ndi tsogolo labwino. Ana akabadwa kawiri amangobadwa kuti alibecho poyambira makamaka kapita mtsogolo wopanda chiyembekezo so kunena kuti thumba limene lilikhala likumasunga ndalama imeneyi kuti adzambe kuwapatsa akazafika zaka 18 wathandizira mtsogolo koma mumawu wawo pa msungi wa president atatsindika kuti ndi udindo wawo wa makolo makamaka kuonetsetsa kuti akusamalira ana awo makamaka kupereka maphunziro kwasamala pena kuyeneka mwana kusamalidwira kusonyeza kuti sikuti akhale ndi kunena kuti mwina thumba limene liyapa kwathandiza pompano kuti ndalama zimenezi azisamalirira ana awo iyayi komano mtsogolo sopano kukhazikitsa chuma chokhazikika mmenemo ndimene anafotokozera kuti udindo wanu musayiwale makolo thumba lili apo musayiwale udindo kusamalira madzulo ano president akapaposo nkhani yonena kuti anthu amapangata mwina makwezera mitengo ya zinthu funa pomboniza Malawi mwachidule pirisi anafotokozadi kuti zimenezi kuchitika kuti pali kuchitika kuti anthu akukweza ndithu mitengo zimene zitosakhala kuno ndi afuna tinjira mulandire ulemu wanu bwana kuno tafika kwa mwana wanu inu timatiponga pangolini wa dziko lonse koma kudiso pangolini wa kwa Kauma gift Nankhuni mwana wanu uyu ali apa ulandire ulemu wako gift bwana awa ndi maneighbors yanu chifukwa kwanu simene magona sikutali anthu awa ndi amene adakuvoterani ngati tauni ikusintha ngati taona misewu 6 lane wina upita kwa 3 wina upita kwa 3 anthu ake akupangitsa kuti misewu zimangidwa ndi awawa ngati taona misewu kukanengo anthu ake ndi awawa zonse zabwino mukuchita ndi inu bwana nthawi yatha lero ndisanampatse gift Nankhuni pali anthu ena awiri amene adayimira ku DPP
na wina mapuraimari au TPP ngati kansala koma lero akuti atichita chipongwe kuja tifuna tipite kwa bambo wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera president wopanda chipongwe. Timafuna ndi alandira anthu amenewa. Oyamba Aprisi Mpata tabwerani. Mene muoneramu nkosimu adavala cha TPP chivula se chichotse chimenechi chichotse. Amene ibwana adawina mapuraimari koma adanchita chipongwe. Ndi anandiuza dzana kuti Chimwendo ndati ine nali wa TPP ndati akuti ndaona misewu ndati ndaona zimene apanga Chakwera ndati basi ndijoine ndati Ambuye akudalitse takulandira ndi manja onse awiri. Wina ndi Lodine Kaupa wakonkuno kwa Kauma nayenso anali wa TPP kwambiri akuti ndifuna ndigwire ntchito na Chakwera anataya ine izo ndilibe nazo ntchito takulandira Lodine ndi manja awiri. Anyamatawa ndikayankhulitsa pa msonkhano wina dzuwa lilipo lero dzuwa latha koma bwana akulandirani mwabwera ku chipani osati cha banja zipani zinazi nsabanja bambo wawo achimwene wawo enawo ayi koma lero chipani chenicheni cha Malawi Congress Party mlomwe msena mtumbuka osewo ngolandiridwa. Zikomo bwerani pambuyo. Bwana President kuno muchananena kuli pangolini weni adayamba kale ntchito zaka 5 zonsezi sakuyamba lero gift na nkhuni ayi enawa abwera fati kuli masankho gift na nkhuni adayamba kale kuti dera lipite pachani kodi patsogolo cholinga chake kuti akutumikireni inu ndimuyimitsa kuti ayankhule komanso tili nawo makansala awiri tabwera paja dzina nda Heston Zibion wadia Kauma chatata wa ndiye kuti kunoko Sibioni ingobwereza analuka atadula wabweranso kuno takulandira kipi achimwene dzina nda Sebastian Chimuna wadia Nyama Nsambeta wa ndiye kuti kuchapana makakanga kufika kugunda ku 23 anyamata amenewa pamodzi ndi Nankhuni agwirizana kuti ntchito zimene mukupanga inu zipitirire. Abale anga kwa Kauma mmagwira ntchito zosiyanasiyana. Bwana President nificha mudapereka anayesetsa anyamata koma tona ndi chiguluchi sina kakwana nifi ayi ambiri sadalandirebe tikuti zikoma pati mwakhazikitsa banki tsopano kuti anyamata ambiri azimayi ambiri alandire. China mati nkuthokozeni kuti inu President wosasankha kuno kwa Kauma kuli mtundu wonse wa dziko la Malawi simunakhalepo patiloni wa mtundu umodzi alomwe atumbuka achewa asena osewo angoni amayang'ana inu ngati President wawo. Give tapatsa mona Chakwera 1 minute nthawi yapita kale. Kwacha ndinanena kuti Achakwera zabwera pano. Mwaona Chakwera manja mwamba. Ulemu wanu President anga okondedwa Achakwera madamu anunso ulemu wanu. Ine bwana President ndine mwana wanu kuyambira kalekale mmandidziwa kuyambira kalekale ndipo ndimakukondani kunjaku kwa dakale sindiyankhula zinthu zambiri mmene maonera anthuwa ndi chitsimikizo kuti ndagwira ntchito yayikulu kunoko ndinayamba kalekale kuno pamaliro paukwati pamtendere timakhala limodzi. Ground ili tapala tokha ili misewu takoza tikumanga tokha polisi kuno tikumanga ma school block kwa Nsambeta uku chipatala kwankhala tipatse malo tiyambe kumanga sitifuna zikuvutani zambiri tifuna zipanga tokha. Nde mmene ndinawuzira anthu kuti tsiku linalaka Achakwera zabwera kuno mmene ndimabweramu ndifuna ndawuzenso anthu kuti ndiye kuti secondary school kwa Chatata kwa Kauma ku Nsambeta ikubwera
chipatala kwa Chatata kwa Kauma kusambeta ikubwera nsika kwa Kauma misika ili munoma kwa Kauma Chatata nsambeta ikhala misika ya nyuwani. Ine bwana nikhala munthu wa mtundu wina osakupemphani koma ongopanga osangopanga ripoti kuti bwana wanga zomwe amafuna anthu uku ine ndapanga. Mawu anga omaliza, bwana ndikaona anthu amene inuyo akulimbana nanu ndikumaseka kwambiri. Pano pali nkhani amati maidyabozi. Maidyabozi bwana ose aja ndi maidyabozi ndipo muwadya. Anthu amene akulimbana ndine na nkhuni kuno ngati MP ndi maidyabozi. Ose aja tiyadya ndithu. Anthu amene akulimbana ndi azipiyoni ngati pa makhansala ndi maidyabozi. Tiyadya amene aja. Anthu amene akulimbana ndi achimuna ndi maidyabozi. Tiyadya. Mwachidule bwana president, opposition yonse ndi maidyabozi. Ndipo tiyadya. Zikomo kwambiri. Akuti maidyabozi akhale maidyabozi omwewo koma wina aliyense amene adatenga nawo gawo lopanda achaubino voti asainyante. Voti asaitani kodi asainyante. Wina aliyense amene wamanga nsewu wa tempulare miyezi 4 nsewu wagumuka waonongeka voti asaitani ameneyo asainyante. Amene sana kweza aphunzitsi fangati aphunzitsi akwezedwa ndi pangoliniyo. Tsono taonani kutsogolo kuno nthawi yati pokafuna uvotera chakwera sosasowa. Ngati unalembetsa udataya chovotera usadandaule dzina lako lili kuti komweko. Ukapita kuja akupatsa choti ukavotere chipepala pali nkhope zosiyana. Nkhope yoti mkakumbukire inu, nkhope yooneka bwino ya mtendere yosanyenya wanthu ndi ya Dr. Lazarus Makafe chakwera. Nduyu ali apa chakwera nduyu chizo chake tambala wachani wakuti umukukatani kodi kukachonga na yeso na nkuni nduyu ali chizo chake tambala apa kuchonga. Ngati suta kuchonga kutinda ukatinda usapinde mwachangu dikira papite mpata kapena uzira kuti ukatero game yata makatsalanso chimodzimodzi. Bwana nthawi yata tufuna mudzabwere pano mudzakhale basi mutachite msonkhano. Zikomo kwambiri tiyankhuleni masana wanu. Zikomo kwambiri Your Excellency. Kwacha! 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 Asafutie Chatata pepani nthuni tabwera mochedwa pano. Panafunika kukhazikika pano. Padziko pano pali munthu pano. Kauma sipweketsa. Wow. Kaya uona kona ya mtundu wanji koma anthu kuthina kwakeko zikomo chifukwa cha mafumu onse akuluakulu a chipani cha Malawi Congress. Zikomo kwa basi komanso Gift Nankuni ndi makansala wathu alipo alukayika za amenewa tikuti alipo alukayika za nyamata yawa ndino angati mukavotera. Ine runuganiza kuti mdalembetsa vani chifukwa uyu sanalembetse sakavota. Ndiana nkhuni akamalankhula Chingerezi cha nyowani chichatapera pano chija
akutanthauza kuti tikachita zimenezo kupyolera mu voti. Tumvana atwani? Chifukwa voti imeneyi ndi imene itipatse president womapitiriza chitukukochi vani. Nangaso muli ni wina uno president. President mkavotera nda. Uko mkavotera nda. Uko mkavotera nda. Nanga uko mkavotera nda. Tsono naonani. Ine nakopeka mtima chifukwa ndinu manebala wanga apa. Kuti chibale chimene chisatere pano ani. Siku linatikangoti uma yonse tiyankhala pasi ticheze bwinobwino. Chifukwa tinalibe mpata wakuti aliyense timulankhule moyenerera. Abusa wathu akuboma SPC alipo mpano wonse. Mulungu akudalitseni chifukwa mapemphero yawa ngonena kuti mtauni ngati muno ni mkachere ni mtakomana takumana wanthu osiyana-siyana wochokeranso Malawi yonse, ndipo kuno kwathu timakhalirana limodzi mwa mtendere. Wina kamashosha mzake, wina akayamba mtopola chichewa cha kwathu kumenechi, wina akamachita mwano daladala ukuputani chifukwa choti afuna muyambane mchokereni. Wena akafusa njira waloleni adutse. Nthawi ya demokrasi ngati ino timalolerana wina ni mzake, koma sitifuna chipongwe, sitifuna ndewo, sitifuna kuyambana, sitifuna kukhapana. Ife timalondola mtendereni wanthu wonse. Tikumvana vani? Chifukwa tonse ndife Amalawi, ndipo aliyense achisunge chimenecho. Amene safunira bwino kapitolo site ndiye kuti sakuyimvetsa. Constituency yathu ino ndi capital city, ndi Lilongwe city constituency vati. Ndiye kuti zisangokhala mtauni mokhamuja, zifikeso konse kuno, ziri kuko zifalikire paliponsepo. Madzi aukhondo, mankhwala kuzipatala, komanso tionetsetse kuti magetsi wafika mudzi uliwonse konse kuja achula kuja. Tumvana kodi? Tifuna chitukuko chimenechi tithandize Malawi aliyense. Ndipo ife tili okopeka mtima kuti inu muli mchiganizo chimene mwapangana kale. Nawamva azimayi pena akuyimba kuti nzochituko zamezi tikavota vani. Nanga pali chikayikonso ngani? Iyayi, wena kakuzani kuti MCP kapena chakwera akuluza akunkuchititsani mantha zabodza chifukwa wachita mantha ndiwowo. Ife tipitiriza chitukuko chanu, chipititsa patsogolo komanso ni sipidi zedi. Chifukwa chake namtenga mnyamata vitumbiko mumba kuti ayende nane kuti zina ndi zina tichukumitse mwadaladala. Chifukwa musite ngati muno anthu ambiri amachitira zinthu dala, ati kuti mukwiye muzinyoza chakwera tsiku ntsiku, muzinena kuti boma lalephera, komutereko zina ali kuona iwo sanachitepo zaka zonse adakhala mboma. Ife tifuna tipitirize mchitukuko chimenechi, koma tsiku lina mwanikopa mtima mpaka na udzaza galaundi chonchi tidzachirukhala pansi vani. Koma pali pano wosayiwala kwatsala masabata atatu, September 16 president mkavotera nda. Tanenaninso mkavotera nda. MP mkavotera nda. Kansala mkavotera nda. Wina mzakeni nda. Mulungu akudalitseni kwa basi chifukwa mwatipatsa chiyembekezo kuti tisade nkhawa
tiyeni aliyense akagwire ntchito, ife tikuthandizani. Ambuye akudalitseni zikomo. President wa dziko lino Dr. Makathe Chakwera kumaliza kulankhulatu pano pakauma ground Lilongwe City Center Constituency kumene akuyimira gift na nkhuni achipani cha MCP komanso azibioni ngati kansala ndi adzawonso kuno. President Chakwera malimbikitsa anthu amene akuti ayi mwabwera kuno ndikulimbikitsani munalembetsa mayina anu kaundula voti tsopano mukavote kwa sabata zitatu zokha ndipo kuti iwo kwawo kuti chitukuko chipitirire mdziko muno anthu ena asanamize ayi koma kuti angane patsogolo kuti chitukuko mdziko muno chipitirire. Kauma ground malo omaliza President Chakwera kufikako kuchita msonkhano oyimayima wauza anthu tsiku la lero kuti ayi kativotereni ine ngati Chakwera kavuteninso aphungu achipani cha MCP komanso makansala achipani cha MCP kuyambira kummawa kucha kwachiuzira. Kenaka President anapita ku area 33 pansika, kenaka anapita ku Sese ground kumene kwa Nasa Tembo, kenaka kwa Pwetekere ku area 36 kumeneko achezanso ndi anthu ochuluka, kenaka kwa Chinsapu 1 President kucheza ndi anthu okhalaka kumeneko, kenaka anapita Chilima Mpunga ground kwa Joki Zulu kumeneko achezanso ndi anthu ochuluka kwambiri, kenaka pa Zebra area 49 kuimbira anthu kumeneko komanso ku area 35 mu Lilongwe komweko kusungwi kucheza ndi anthu ochuluka kwambiri, kenaka ku Bankona pa college anthu ochuluka kucheza nawo President nkhani yake pa 16 September 2025 mavoti waitanisa amenepo anthu 1.3 million amalembesa mu Lilongwe kapena kuti boma la Lilongwe osewa mulilongwe mukhamuno 410,000 osewa wamema kuti akavote pa 16 September 2025 mawu omaliza pano mpaka uma inenso mayeso chikhadziwa tokoze mune pamene pa MBC Radio 1 komanso kanema amene wa MBC tokoze ti mune pamene kutsatira zonsezi tokoze kwa onse pene nawo kuyambira kumangu anzanga onse mekwena ulimodzi ntchito tilandire ndi kukwacha komanso chichiri mu Zita Blantyre mwakoma nonse. Chakwera Victory Tour. Antuni sikadzako kakangatira ule Chakwera yungoli mbikira akupitirira bendi Victory Tour kuchengetera mavoti yake omwe mu Central Region. Lero pa 23 August tiyeni tonse tikhamukire kokakumana ndi mashina achitukukowa malo ake nawa Chuzira Trading Center area 23 Market Sese Ground kenako uyo kwa Kandikole Chinsapu 1 Chilima Mpunga Ground kuntandire Zebra area 25 Nsungwi Ngona Ground ndipo kukwangula zonse lero ndipaka uma ground alipo anga make gemu hii nuguzani ni wadi antolivu inu mukuliza nkonono akusaka mavoti Chakwera Chakwera vakuti fandira ilipi ya 2 billion vaikwezgenge ize pa 1 trillion kwacha kuti vantu vanandi vapange mabizinesi vapange ulimi valembe vantu ntchito kuti ntchito zisangike ni ntchito yayi iyo ndikuthokozeni bwana kuti mupitiriza ndipo ife takonzeka kukuvoterani kuti chitukuko chathu chipite patsogolo. amayi akanguyamba choncho umangodziwiratu kuti gemu yapita kwa Chakwera. Tsono Chakwera ayutuyo ali mchikoka ndipo pafupifupi amalawi onse akuti adzavotera Chakwera. Inuyo anzanu onse aja akuti adzavotera Chakwera nanga inu Chakwera yuyu mashine
achitukuko.